BJP pen don ko-an ta dolo sir? BJP pen 27 lapen ane Congress. Kedamtang MP ahut ta ladak abangke mesen si theklong tangte non pini latum pen tangka ason chot te kevangjilang aphan ko-an nanglitum pen chepangtang ponji? Nelitum abang mepik an si theklonglo, athema ladak nanglitum ta theklongji, la Pin bosti a PS lo masi pini nelitum mai pamanlo. Labangso jai mai pamanlo, ladak abangke kedamtang a MAC ahut ta ladak abangke Congress si kehai. Lapen kedamtang MP ahut ta laso PS lo Congress si kehai. Sitame pini abangke labangso Pin bosti along PS secretary masi nelitum along nangchepon. Lasi ladak abang Congress abangke আমি গোটেই উদ্দেশ্যটো ভালকে যেতিয়া বুজি পালো আৰু ছাৰক সহায় কৰিবৰ কাৰণে আমি আদিবাসীবিলাকে Tangte, সমৰ্থন জনালো। Jasemet la ছাৰৰ কথা মতে আৰু আমাৰ APHLC kekroi arat atum aphan kepamanghu do. Athe APHLC mate All Party Hills Leader Conference lake isi tin leader atum ta dolapo bonta non abangke ladak ke BJP pen ta ave lapen ASDC pen ta ave labangso alam the aputhak abang pik aphan thuklar abang kangtunglo. Mane ongdung atum abang pulo All Party Hills Leader Conference pu. Seta latum abangke BJP ta ave lapen ASDC ta ave, nelitum det charjap long pu labangso aputhak aphan thuklar abang. Nelitum abangke di All Party Hill Leader Conference pulo, kadokave party nangvang klem rap pedang rap pedang pulo ti. Sitame halatum abang nangdunde pi pulo, nangli chinglo Arleng akhei ilitum abangke leader kethek ser aphan ho nangdunde. Nangli bat thadam ta, neli ahok alam ta, neli punu asopo hedi. Lake ha Rajasthan si kapuri. Science doctor aso si kapuri. Alangli All India MP election ahut chuti pilo, MP election kechijoi aphan dak nangtoilo. Hadak professor lecturer atum nangpudunlo. Nangtum Karbi Anglong along inut thekser amonit do MP candidate. Hala aphan nangtum election jok dam today. Hala aphan le pahai dam. Election kejok pulote thekser aphan si jok nei pahai ni pusi nangkipudun do. Ha Rajasthan aso. Ante ladak itum Arleng atum chiklo dik the pulote nangli matha ta he. Non J I Kathar sir keningje ajoine si. O kadokave pini opposition party at Sixth Schedule alam ke keningje nangkoklo pini. Pini eson pe eson J I Kathar keningje alam si alangtum klem nangkok, nangkok pi apotlo ante lake. Lapen nangli matha dam ta. Rat atum non buji nangpo CM interaction program pupo. Ladak abangke J I Kathar abangke sorsa lapen kipu pote alanglitum matha nangji komatsi ruling lo, alanglitum si ruling. Di. Opposition atum ke ruling sorkar aphan kechokche kejong ni kipu nangji ke lake a-right lo ba lake ajukti lo. Sitame alanglitum abangke ruling atum si chari longle pin atum aphan si chedan atum si purok nanglitum matha nangji. Lake so kechok ma kechokche ma rat atum ke matha thek nangpo. Lapen alanglitum development amen lok pensi kethan nanglitum dak lang la non nelitum mai kebi along mata ladak ta nanglitum shopping han kebi ahem sai de lang. Nelitum J I Kathar sir than le ason mas plaster ahem chainong i pening han kepathu pen kebi ahem si don dak ta sop kedo lang. Lasi nelitum chini nangji la no. Karbi pen kadokave khei son ta chini nangji abang la no. Kechini nangji abang ke ilitum aphan ke development, development, development amen pensi ilitum aphan palulo. Apotsi ilitum chini nangji abang ke ilitum akhei, akhei development le tik, akhei develop le tik abang ke ajaga dak padevelop are abang ke lake itum akhei abang le daji. Ilitum akhei aphan nang develop lo, develop lo tangte automatic si mane lake ajaga abang nang develop daji. Sitame non non ke itum akhei develop le pinsi jagat padevelop pu ke lake itum khei virdet. Non de nang langmoi CM interaction program pupo. Ladak arong pisi kelong ma kelongle ma, tovar do ma ave ma, lang junlong ma junlongle ma, ladak education atum an ma, me ma hingno ma, mission school do ma ave ma, dak kethek qualified ap ko-an ma kedo, sakori kelongle atum don ko-an dolo pu nangli kita ta arjuje. Ma nangtum theklong ma. Lahai ke nangli arjuje pulote la kopilo te. Nangli ilitum a-society along Karbi akhei kepaphrang nangji pu tangte ilitum education paphrang lote lake khei an society paphrangpo. Lasi neli abang ke kechini ateng abang ke lake BJP atum kepamanghu abang ke ilitum kadokave Karbi arat ta manghu de nangpo. Ilitum regional along si kadokave do thipsi ilitum khei kesung chepajokji aphan longri longpat chepaklari abang ke chepadevelop abang ke anuttin abang putin ta matha nangpo. Lasi alanglitum an non APHLC MP kroikre lang leaders an ta nangtum matha pen vang-ik oi ladak. Ladak nelitum All Party Hill Leader Conference nelitum dara party pu kalilo lake. Kadokave leader aphan ta vang nelitum welcome lo. Ta nangtum nelitum te latum. People lo nelitum ahok lok alam si kethan. Halatum kepachobei alam lok nelitum pachobei dunde pusi nelitum vangvedet ma. Lalo. Tangte kejutsi, jasemet APHLC a-party aphan karbok pon do. Kedamtang an ke methang tribal side pu. Sitame non ta tribal side tahai. Sitame non abang ke kaprek kaprek atum aphan ta dengpon ret pu labangso alamthe aputhak abang than piklar pon ik tha te. Oh, nangli karju alam nangli jumet pik alam lo. Laheno labang ke lata kepamanghu lo, athema ilitum langdam mang. Karbi Anglong along non Rengma Naga atum ta ilitum nangchepa-okdun tanglo. Latum nangchepa-okdun ke ilitum ason edon doni lo pu kali. Arong pen akhai maseng chepa-okdundetlo. Latum nangchepa-okdundet abang ke pi pulo latum ke kadokave Karbi Anglong masi aphai 500 vet. Hala inglong aso hian 500 Naga nangchepa-okdun ke latum amek do aningso thek. Hala Karbi Anglong keche kebe pen angtan pen vang a-Bangali kadokave 1.5 lakh pen thok hala aningso thekthe. Hala pudamde. Te 1.5 lakh aphan ke pu thekthe la 500 aphan nangpudun thek. Lake ilitum aning isi kepave aphan. Tribal atum aning isi kepave aphan chot. Non Adivasi Karbi Anglong ko-an lake do. Ami Adivasi pen itum kechingrum Adivasi ko-an lake do. Ave, te hala Bihari 80,000, 90,000 Bihari aphan atum kechelang pon hala ke alam ave. Netum la Bihari dak, Bihari aphan kelang selet athe abang laheno. Ilitum aphan evan nangkethi, alanglitum adet dokok ilitum tribal leader nangkethi laheno. Adivasi atum kal si dopo Karbi Anglong along. 23000 Adivasi aphan itum kechelang pon ke amek nangbidunlo. Hala alangtum la Bihari aphan 80,000 athak kechelang pon ke lake gat lagi ke. Laheno, lasi nelitum abang mathalo. Itum arleng det ke ilitum khei kecherai pu un-elo. Lasi ilitum inglong aso an ke Adivasi pen chenglok, Naga pen chenglok, kadokave chelang nangpo, Garo, Kuki, ajat ko-an ma tribe an ke pen Khilonjia, Axomiya an ta itum chelang laplo si ilitum ajaga ta kesung chepajok মিলিব লাগে, আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ চব তৰুং মিলিব লাগে। সেইটো কাৰণে আমাৰ